Bonjour à tous, aujourd'hui on va voir comment installer Symfony avec Docker. Donc pour ça on va utiliser un petit repo fait par Glass que je vous mettrai le lien dans la description et on va le cloner. Donc là on va dans code, on récupère l'URL et on va faire git clone de Symfony Docker. Il nous clone ça, donc on va aller dedans. Et on va faire la première commande qu'il nous donne. Donc c'est un docker compose build -pool-nocache. Ça va permettre de télécharger toutes les images qu'il a besoin pour ça. C'était assez long et c'est normal, mais maintenant on peut faire la dernière commande qui est tout simplement le docker compose up. Et lui qui va lancer tout simplement notre application. Donc ensuite, elle sera disponible sur https://localhost. Donc voilà, il a terminé. Donc c'est maintenant qu'il a fait le composer install, les caches clear, tout ça. Et donc il nous dit que c'est disponible sur https://localhost. Donc vous allez sûrement avoir un souci avec les certificats SSL. Donc il faut cliquer sur le lien ici. Et ça va vous dire quoi faire sur Chrome. Donc il y a cette méthode, ou sinon il y a des méthodes plus bas aussi, comme par exemple aller sur cette adresse, et du coup sur cette adresse il y a un bouton pour autoriser votre navigateur à aller sur des certificats non sécurisés, comme Kadi nous vient de nous faire ici. Donc voilà. Ensuite, du coup, c'est bon, on a tout. On a notre Symfony directement accessible. Donc, je viens de l'ouvrir sur VS Code et on peut voir qu'on a un Docker Compose, 3 Docker Compose même qui s'override petit à petit. Donc, un qui va utiliser Camprod, un de base et un qui va override quand on est en dev notre composeur de base, notre Docker de base, pardon. Donc, dedans, on a un PHP, tout simplement, et un Kadi. Kadi, c'est ce qui va remplacer Apache ou Nginx et qui va nous créer un certificat SSL automatiquement. Donc là, une fois que vous voulez commencer de développer, du coup, pour tout simplement commencer de taper des commandes, donc soit vous avez un Mac, et donc là, vous pouvez aller dans Docker Desktop et prendre le PHP et cliquer sur Terminal, et là, on a directement accès au terminal, donc on peut faire un PHP d'une console. Et on a la liste des commandes Symfony qu'on peut exécuter. Soit vous allez dans votre terminal normaux et là on va faire un docker exec, non docker ps pardon. On va prendre le Symfony docker php. Donc moi je prends l'id et on va faire un docker exec-it, nom du container, et vous mettez bash et pour accéder au bash. Moi, vu que je suis sur Mac, c'est /bin/sh. Et donc là, pareil, on peut faire notre PHP bin console, tout simplement. Et maintenant, donc un petit truc pratique, vu qu'on utilise Docker, il y a quelques avantages. Par exemple, on va aller dans Build Options. Et il nous dit qu'on peut customiser notre nom de domaine en app.localhost, par exemple. Ou sinon, vous pouvez mettre le nom de votre app, .localhost. Par exemple, je vais mettre my-app.localhost juste avant le Docker Compose. Donc là, c'est une variable d'environnement qu'on va mettre. Et Kadi va comprendre ce qu'on veut. Donc là, on va essayer de mettre myapp.localhost. Il n'est pas encore lancé. Et voilà, c'est parti. On peut maintenant mettre n'importe quel nom de domaine.
Et ensuite, par exemple, si on veut... ensuite, on va utiliser Docker pour un existant project. Non. On va mettre des extra services. Donc, par exemple, si on veut une base de données, on va pouvoir installer ORMPack. Et il nous dit que lorsqu'on va faire le Composer Require, cela va automatiquement modifier le Docker Compose. Donc, on va essayer ça tout de suite. J'en étais où? Ici. On va faire un petit Docker PS. Et donc là, on fait un Composer Require de Symfony ORMPack. Et donc là, c'est bientôt fini. Il est en train de faire un dernier cache clear. Mais on peut déjà voir qu'on a dans le Docker Compose une nouvelle ligne database, donc une nouvelle image PostgreSQL qu'il a appelé app. Il nous a mis notre password et notre utilisateur. Et donc là, il nous dit quoi faire, qu'on peut modifier le database URL dans le .env. Et on va voir le .env et on a bien la database URL avec le nom et mot de passe qu'il nous a donné. Donc il a mis change me. Là, vous pouvez changer le mot de passe dans le Docker Compose et dans le .env.